Karı yaradıcıların yaşaması taa zor, ne ka adamnarın. Yazıcıysın, jurnalistsin hem üürediciysin. Küçüklük yıllarım, onnar geçtilär benim malimin yanında. O rusça pek zor bilärdi. Onunnan biz lafedärdik pak gagauzça. Biz sennän poetiz, yazıcıyız. Biz okumadık gagauz romanını. Bir roman var, onu da okumadık, bak. Utanmêêrsın. Sän lafetmeersin, sän yannışlık yapêrsın. Nelär yapmışın, ne yazmışın, bu yannışlık. Öldüreriz hepsini. Sän kendini sayêrsın mı geniy? Neyi biz yapabilämeeriz, yapabilämeyecez. Ama neyi yapabilecez, Allah verecek kuvet da yapacez. Sän kalacan mı Gagauziyanın istoriyasında? Hepsi gagauz dili üüredicileri karı mı? Çoyu. Taa çoyu karı. Adam var mı? Siirek pek. Bilersin makar bir adamı? Ani gagauz dili üüredicisi mi olsun? Lena, hoş geldin programamıza, podkastımıza. Sän yazıcıysın, jurnalistsin hem üürediciysin. Nicä ölä bir kişidä bu kadar işlär toplanêrlar, sade talantlı kişilerdä. Bakılsa, hoş geldin. Sän yazêrsın şiir, hem senin şiirlerinä var çok türkü dä yapılı. Kaç türkü bilersin? Bilmeerim, saymadım. Ama var birkaç. Var, var. Var. Neredän sana geldi bu sevgi ana dilinä? Genç kişilär pek bu dil için düşünmeerlär. Bakêrlar kendi işinä, biznesinä, aylesinä. Sana neredän geldi bu sevgi? Puşkina gelmiş sevgi onun babusundan, Arina Rodionovnadan, masal okuyarmış ona avşamlarda, oradan gelmiş. Sana neredän? Sevgi, o birdän, bence demää, duumêêr, o duuêr yavaş-yavaş, açılêr bir çiçek gibi. Hem dä benim yaşamamda hep ölä oldu. Küçükkän bän çok vakıt geçirärdim benim malimnän. Bän küüdänim, Çeşmä küüyündäyim. Küüyündän geldim buraya Komrada. Hem te bu küçüklük yıllarım, onnar geçtilär benim malimin yanında. Biz çok vakıt birliktä geçirärdik. O rusça pek zor bilärdi. Benim malim dä rusça bilmärdi hiç. Annardı, ama ölä. Zor lafedärdi. Da, zor lafedärdi. Onuştan onunnan biz lafedärdik pak gagauzça. Makar ki benim aylemdä taa çok rusça lafedärdik mamaylan, bobaylan. Onuştan, ama te bu, dedim ki, bu sevgi, sevda, hatır, saygı bizim paalılıklarımıza, ruh paalılıklarımıza, o birdän insanda yok nicä açılsın, benimcä. Yıllarca? Yıllarca. Yıllar boyunca o açılêr. Hem gitgidä bän duyêrım, ani bu sevgi üreemdä taa büüyer, zeedelener. Hem bu belli olêr benim yaşamamda da. Demäk, mali, babu verdi sana bu potenţial yaratmaa gagauz dilindä. Görersiniz, malilär, babular, kim siireder bizi, hep siiredecek. Sizin elinizdä var kuvet vermää vnukalarınıza, torunnarınıza bu sevgiyi da onnar ileri dooru onu götürsün. Da, o büük emotsional baalantılar var. Ayledä er varsa, emotsional baalantılar. Bizim dä aramızda vardı bu emotsional baalantılar. Çünkü benim mali alardı beni gagauz düünerä, götürärdi beni kliseyä küçükkän. Benim mali alardı beni kazmaa, baa bozmaa. Hepsi, ekmek pişirärdik onunnan birliktä, hazırlanardık kış, yaz yortularına. Biz onunnan pek çok vakıt geçirdik birliktä. Hem, elbetki, bu braktı derin iz benim canımda, benim fikirimdä, benim, yardım etti, hem şindi dä yardım eder benim te bu kimlik düzülmemdä. Nicä bän, nicä bir insan, gitgidä düzülerim, doorudêrım kendi yannışlıklarımı, savaşêrım ölä yaşamaa, nicä bän, nicä benim paalılıklarım bana söleerlär içimdän. Te bu iç paalılıkların düzülmesindä dä bana çok yardım etti. Te bu sıcak aylä baalantıları, angılar vardı bizim aramızda. İç paalılıklar, ценности, внутренние ценности. Dooru. Todur Zanet hep yazardı, ani onun malisindän ona gelmiş bu sevgi dilä, Karaçoban anası bobasının için yazardı, babusının için, dädusunun için. Gabriel Markes, Nobel laureatı, «Сто лет одиночества», 100 yalnızlık yılı. 100 yıl yalnızlık. 100 yıl yalnızlıkta. O da hep sölärdi, ani o bu stil, onda var bir meraklı stil annatmaa. O almış kendi malisindän, babusundan. O Kolumbiyadan. Storytelling kuvedi, ani. Da, da, storytelling kuvedi. Bu stili onu malisindän gelmiş. O Latin Amerikasında en Bän okudum, vardır okudum Gabriel Garcia Marquez'i okudum. Elbetki, Jose Arcadio Buendialar için. Da te bak, her erdä babular, malilär, diil dädular, ama te malilerdän geler. Çünkü analar, bobalar daymaca, onnar işä giderlär, onnar kendi uşaklarını, taman uşak açan duuêr ayledä, ana, boba yakın 20, 30, te bölä yıl yaşında mamusu, bobası. Da o vakıt taman en islää karyerayı yapmaa. Onuştan bizim dä mamular, onnar bizi brakardılar malilerä, dädulara, da gidärdilär işä. Çünkü lääzımdı, benim mamu gidärdi kazmaa, küüdä vardı çok türlü iş, o savaşardı neylän bakmaa uşakları. Ama te bän geçirärdim vakıdı, yaz vakıdını, bütün yaz kaçınardık yarda. Bizim Çeşmäküüyün yarları biliner bütün dünneyä artık. Orada ne sade görmedik, orada hem kırmızı toprak, hem sarı kum, hem boz kum, türlü işlär. Ama bu vakıdı biz geçirärdik daymaca malilerlän. Onuştan şindi dä hep ölä, var nicä demää, bakarak benim aylemä, bän şindi tamannayacam 34 yaşımı, taman o vakıt, açan var kuvet yapmaa büük adımnar, var nicä demää, karyeramda, işimdä. Elbetki, benim dä uşaklarım geçirerlär taa çok vakıt malilärlän. Çünkü hem kocamın tarafından mamu, hem benim dä mamu geçirerlär vakıdı unukalarlan. Yardım ederlär bizä ayaa konmaa, kazanmaa para. Hem, elbetki, onnarın arasında hep gider bu konuşmak. Onnar, uşaklar milion soruş sorêrlar kendi malilerinä, açan biz yokkana. Da malilär kendi kulturasını, kendi paalılıklarını, yaşamaya görgüsünü onnar vererlär uşaklara. Bu, sanêrım, ani doal bir iş, hem dä bu var çoyu kulturalarda, çoyu halklarda. Annêêrım, da, o bütün, bu bölä bir doal, da, естественный процесс, bölä bir normal bir proţes. Ama o koparlanarsa, bakılsa, malilär, babular da diişer. Diişerlär. Onnarın ileri te benim malim nicäydi, o işçi, ii ürekli, çemberciklän gezer, uşakları sever, hiç durmêêr. Te şindi bän bakayım, 60 yaşında yaşlı insannara, onnar başka. Bän demeerim, ani ii, kötü, başka türlü. Başka generaţiya, başka pokoleniye. Hem dä taa bir iş. Kim istärdi diiştirmää istoriyayı, hem halkın kulturasını, dünneyä bakışını, onnar her kerä koparardılar uşakları aylesindän hem dädularından, malilerindän. Sovet Birlii zamanında bän okuyardım, neçin sistema obrazovaniya hem uşak başçaları öläymiş. Taa küçük yaştan uşaa lääzımdı alıp evdän koysunnar uşak başçasına. Da orada yapsınnar eni vatandaş, eni tip düşünän kişi. Zerä onu koparmarsaydılar aylesindän, o ileri dooru, nicä dedilär gibi, düşünecek. O girmeyecek o kalıplara. O kalıplara girmeyecek. Da. Bu üüretimin var, te bu ii tarafları da, ama var başka. Dooru, ani bu standartizaţiya. Biz bileriz, ani hepsi uşaklar duuyêrlar geniy, ama sora bitirdiynän 12-nci klas, neredä bizim geniylär? Te bu bir soruş. Te sän kaldın taa geniy. Başkası kaybettilär. Sän kendini sayêrsın geniy? Şindi düşünecäm. Sän kalacan mı Gagauziyanın istoriyasında? Bän sanêrım, ani kalacam. Diil ani bän isteyip tä kalayım. Bän ölä insanım, ani bän, Allahın orada var bir listesi, sanêrım, ani da onun listesindä benim adımın karşısında var bir tölä bir noktacık ya da bir laf yazılı. Bän inanêrım, ani bölä dä var. Çünkü bän Allahın elini görerim her gün kendi yaşamamda. Onuştan bän umutlanêrım, ani kalacam. Hem dä bän giderim o yoldan, yapêrım onu, ne bana deer benim canım, benim kalbim. Ne deer, bän her kerä, açan bir şey başlarım kendi yaşamamda, bän dua ederim Allaha. Dooru. Ne gözäl. Buna da malin mi üüretti seni dua etmää? Var nicä demää, o da, ama bu mamudan geldi. Mamudan. Da. Bu dooru, Bibliyada var yazılı, ani varmış o kiyatlar göktä. Apokalipsis kiyadında, Daniil kiyadında. Ani açan dünnä bitkisi olacek, ozaman hepsi insannar büük suda karşı geleceklär, dava, Allah dava kesecek onnara da. Büük, kocaman kiyatlar varmış, herbir kişinin yaşaması için kiyat, da o kiyatlara görä onun yaşaması. Sadecä bir meraklı iş, olardı kolayım sormaa Allaha, neçin o vermedi bizä instrukţiya, herbirimizä, kendi yaşamamızda kullanalım bu instrukţiya. O verdi bölä bir genel instrukţiya, Bibliya. Bibliyayı verdi, onu okudum, vardır okudum Bibliyayı, ama olaydı, sanêrım, ani o zaman... Taa detallı. Da, ama sanêrım, ani ölä dä meraklı olmayaceydı yaşamaa. Görersin. Hem dä bän ölä inanêrım, ani Allah verdi hepsinä hak, serbest seçmää kendi yaşamasında, kendi yaşamakta. Ani olmaydı serbestlik, biz robot gibi yaşayaceydık, olmayaceydı gözellik yaşamakta. Çoyu sorêrlar, neçin Allah koymuş o fidanı o Edem başçasında? Da demiş, hepsindän iyin, o fidandan imeyin. Neçin? Onnarı provoţirovat edärdi mi, onnar günaha girsin? Cuvap. Eer o fidan olmaydı, insanda olmayaceydı serbestlik, bolluk. Seslemää ya seslemää Allahı. A serbestlik olmadan biz robotuz. Dooru. A robotlanı sän, beki robot yapêr hepsini, ne bän söleyim. Ama bän robotu yok nicä seveyim. Bän benim eşimi seveyim. O var nicä yapsın, var nicä yapmasın. O bol, onun kendi var мнениеsi. Var nicä yaşasın beni, var nicä yaşamasın. Ama o kendisi kararlı yaşamaa, o da beni sever, yalnız. Ama robot olarsaydı, ona yok nicä bölä sevgi olsun. Dooru. O bir meraklı bir iş. Gagauzlar da hep bol isteerlär olmaa, hep bolluu. Bu islää bir kalite. Bu islää bir kalite. Dooru. Ama serbestlik hem bolluk disţiplinasız haos olêr. Disţiplina bizdä yufkaca. Bu yufka. Dooru. Dooru. Biz bendä dä disţiplina yufka bir tarafım. Bän işleerim bu taraftan, ani olmaa taa kaavi disţiplinada, bekim taa çok işlär yapaceydım. 34 yaşından sora var nicä taa diiştirmää harakterini mi? Bän herzaman savaşêrım kendimi diiştirmää. Bän herzaman savaşêrım üürenmää naşey eni. Diil çoktan gittim sporta. Jumpinga. Ay, sän jumping. Bän sandım güreşä. Gagauzlar güreşerlär islää. Bän adamın, adamnarın adam adam olsun, ekmeklerini ekmeeni istämeerim ama. Hem dä hatırlêêrım adamın kuvedini, hatırlêêrım. Saygı duyêrım. Derindän duyêrım saygı. Ne gözäl ya. Da, çünkü rollär, herbirindä kendi rolü var. Bän hatırlêêrım, ani. Feminizma virusunu kapmadın. Bendä antivirus var. Antivirus var buna. Aylä, uşaklar. Aylä, uşaklar, dooru. Bän düşünärdim. Bana kalsa, var nicä sölemää, dünnedä var ölä bir gagauz sindromu. Beki psihologiya. Senin, bu benim teoriyam. Teoriyan, aha. Benim teoriyam. Gagauz sindromu. Ne o? O açan sän güreşersin bir şeylän, ozaman sendä var motivaţiya da sän yapabilersin. Ama açan yok neylän güreşersin, açan sän, ciddi, legalizaţiya ol, hepsi raat, gözäl, sän daalêrsın, sän yok olêrsın, sän kaybedersin orientirlii. Demäk, bu sindromun ideyası, ani bu tip insan herzaman bir şeyä karşı gidärkän, kendisini ii duyêr hem bulêr ucunu. Ama açan yok neylän güreşsin, o kaybeler, yok olêr. Neçin bendä bu teoriya? Zerä açan yoktu atı o Gagauziya, bak, ruslar, rumınnar, bulgarlar, greklar, hepsi denärdilär gagauzları asimilirovat etmää, diiştirmää inanımızı mı, dilimizi mi, ama gagauzlar korudu kendisini, zerä herzaman güreşärdilär. Herzaman dolayında hepsi onnara karşıydı, nicä dä bu onnarı tutardı. Ama şindi açan oldu avtonomiya, demäk, geldi zaman, kendimiz var, bizim pravalarımız, haklarımız. Da ozaman, te şindi bizim vakıt gagauz kulturası hem dili kaybeler. Üzlärcä yıl kaybelmedi. Şindi kaybeldi, açan oldu avtonomiya. Гагаузский синдром. Senin bakışın ne buna? Bu psihikanın bir tarafı. Dooru mu? Sän kayılsın, osa diilsin? Bän kayılım senin teoriyanın, ama isteerim sölemää, ani bu psihikanın bir tarafı. Biz herzaman, açan bulunêrız sıkıntı durumda, biz savaşêrız toplamaa hepsi kuvedimizi, dikkatlıımızı, мобилизоваться, nicä deerlär rusça, da yaşamamızı korumaa, kurtarmaa yaşamamızı. Da var nicä bu psihikanın bir tarafı. Annêêrım, bölä rejimdä var nicä üzlän yıl yaşamaa. Yok nicä. Olmaz. Olmaz. Olmaz ölä yaşamaa, çünkü bizim saalıımız, resursumuz bitecek. Onuştan şindi geldi ölä bir vakıt, açan biz biraz, nicä demää, soluklandık, durgunduk, raatlandık. Ama şindiki zamanda gagauz halkı, gagauz kulturası hem dil hep ölä karşı gelerlär te bu baskıylan, var nicä demää. Biz onu bekim deneeriz, ama bän, kimsä denämeer, ama bän bunu duyêrım, ani o var. Hem dä benim dä var ölä bir teoriyam, ani gagauz dili, diil teoriyam, ama umudum hem inanım, ani gagauz dili hem gagauzluk kaybelmeyecek. Kaybelmeyecek mi? Kaybelmeyecek. Hem dä gelän 50 yılın içindä gagauz kulturanın olacek altın asiri. O benim ideyam. Bu kadar optimistsin. Bän taa çok pesimistim, dooru söleyim. Göreräk ne olêr. Ama ver Allaa, diişilsin bir şey. Sän bir taraftan kendin kendi fikirinnän karşı badaşêrsın. Halis gagauzum, bölä. Yapêrım gagauzça, şiir yazêrım gagauzça, ama düşünerim, ani 100 yıldan sora biri okumayacek onnarı, yok kim okusun onnarı. Ama yazêrım neçin? Zerä yok nicä yazmayım, içimdä var. Yanêr ateş içindä. Yanêr ateş. Bu bir avtoterapiya gibi. İlaçlêêr beni biraz. Gecä uyandım 2-dä, geldi fikir, ne yapayım, lääm yazayım. Yazdım, sora taa raat uyuyêrım. Yazmadan hep fikirimdä bu. Zerä bu senin borcun. Benim dä borcum. Da. Bän ölä düşünerim, ani herbir insan geler bu dünneyä nesoysa bir davaylan, nesoysa bir maanaylan, angısını lääzım o kendi yaşamasında tamannasın. Allah burada, var nicä demää, просто так tutmêêr kimseyi. Annadım. Bizim dä var maanamız. Bizim dä var maanamız. Ama var halklar, ani yok oldu. Tumba-yumba dilindä Afrika, beki kimsä dä bir şey yazdı, halk yok oldu, biri okumêêr. London bibliotekasında ölmüş dillerin arasında bu kiyatçık da durêr. Beki bir исследователь aarayacek o dili. Beki eski Egipet dilindä dä şiir yazardılar. Ama artık bir, bak, istoriya prosesi gider. Beki yok olacez biz dä. Hem taa çok argument var, ani biz yok olalım. Zerä soktuk kendimizi ölä bir dünnä karışmasına. Neredä hiç bizim yok işimiz. Bir bakılsa, kendi kendimiz sansın aarêêrız, bizdä bitsin hepsi. Ama bu biraz, bilmeerim. Senin bakışın. Nedän bu kadar optimistsin? Bän karıyım. Sän karıysın. Karının rolü yaşamakta, yaşamak vermää, baaşlamaa. Onuştan bän inanêrım, ani yaşamak ilerleyecek. Hem dä te bu ruh, gagauzların hristiannık temeli. O bir kaavi temel. Hem dä o Allahın izininä görä, te Allahın var, bana kalsa, planı, ne yapacek o insannarlan. Bu halklan. Bu halklan da baalı. Neçin Allah yarattı gagauz halkını? Neçin biz ona lääzımız? Ne onun planı? Bu meraklı bir iş. Bän düşünerim bu iş. Biz taa lääzımız mı Allaha? Türklär, hristiannar. Bu şaşılacek bir şey. Neçin biz lääzımız Allahın dünnä planında? Bän çok düşünerim. Bän dä ölä düşünerim, ani lääzımız. Bu global kartinada, resimdä. Neçin biz varız? Zerä bän ölä düşünerim, ani biz savaşêrız tutmaa balans. Da. Bu yaşamakta hep ölä te nicä koyêrsın kantara neysä da bir damnacık ya da bir püskecik nesä, o решает. O karar verer. Te bekim biz dä ölä bir halk, küçücük halk, angısı dünnä uurunda diiliz pek belli, ama bizim için lafederlär. Biz o kadar azız, ama o kadar baarêrız, o kadar bizi bilerlär. Te burada bir disbalans var. 200 bin insan için o kadar çok lafederlär, taa nasıl halk için o kadar adam lafederlär çok. Beki İrlandiya. İrlandiya. Onnar 300 bin, ama onnar da o ostrovunda, o kulesindä, onnar da halk, onnarı da çok bilerlär. Ama onnarın adası var, bizim adamız yok. Bizim adamız yok. Biz kendi kendimizä lääzım ada kuralım. Ama biz ölä bir halk, ani kalan dünnedän biz ayırılmêêrız. Biz kolay-kolay baalantı kurêrız. Sän denedin mi? Bu dooru, da. Biz pek islää diplomatız. Da. Zerä türlü dillär, türlü, bän ne dä erdä olsam, eni insannarlan çok kolay, pek kolay bulêrım baalantı. Sän dä öläysin. Çoyu gagauzlar ölä. Biz diiliz introvert. Taa çoyu halk bizdä ekstravert. Ölä hastalık bizdä yok. Bu hastalık bizdä yok, da. Açıkız. Onuştan bekim Allaya deyni, olsun deyni dünnedä nesä bir birleştirici, musaafirci bir halk, besbelli lääzım gagauzlar. Meraklı bir iş. Te bu işi var nicä taa düşünmää, yazmaa. Onuştan sanêrım, ani bizim var geleceemiz. Kim gagauzluun dostu? Gagauz dilin, halkın, kulturanın dostu kim? Devlet tarafından. Bilmeerim. İnsan tarafından olsa. Ne? Kim? Ne? Te kim yardımcı olêr? Ya da ne? Proţeslär mi, ideyalar mı, insannar mı? Bän bilerim, ani var dostlar, ama onnar pek siirek var insanda, halis dostlar. Onuştan da halkın da, dilin dä, kulturanın da halis dostları pek az. Annêêrım. Biz bakêrız türklerä, biz bekleeriz bekim onnardan nasılsa yardım. Finans yardımı, onnar bizi desteklesinnär, ani tipardan çıksın bizim kiyatlarımız. Saa olsunnar, onnar yardım ederlär. Ama açan herzaman insana sän yardım edersin, insan sınaşêr. Azıdêr. Da. Ölä bir gözäl laf. Da o kendi kuvedini hiç koymêêr işlemää. Da durgunêr kendi ilerlemesindä. Onuştan dostlar mı onnar? Dostlar. Ama biz kendimiz ne yaptık? Haläva pek bozêr insanı. Ne biz yaptık kendimiz? Dostlar, bana kalsa, en büük dostumuz, te sän biraz taa ileri söledin. O te bizim inanımız Allaha. İnan, dooru da. Yoksaydı bizdä inan Allaha, te kendi kimliimizi, fundamentimizi, temelimizi koruyalım, bitti işimiz. Te ondan başka işlär dä başlêêr. İisus Hristos söleer kendi üürenicilerinä bir erdä, bän pek beenerim. Bän sizä demedim, ani siz bana esirsiniz, esir Rab, ama siz benim dostlarımsınız. Bak, Allah, İisus Hristos, o Allah, kim insan oldu, sora gökä kalktı, o söleer, ani siz benim dostumsunuz. Ne gözäl. Ama taa başka iş tä söleyecez, ani Allah yaratmış insanı kendi süretinä, kendi simasına görä. O bizä ne gösterer? O bizä gösterer onu, ani biz dä var nicä olalım yaradıcı bu toprakta. Yaratmaa neysä, ne fayda getirecek global uurunda insannara, dünneyä, tabiata. Çünkü biz daymaca denämeeriz onu, ne bizim dolayımızda bulunêr. Da pek kendimiz için çok-çok düşüneriz, ama kimär sıra lääzım, hadi bu egoizma kalıplardan, çıkıp da, kafestän çıkmaa da görmää, ne olêr dünnedä, da bir şey diiştirmää. Bän görerim, ani bizim gagauz mentalitetimiz bulunêr çatrakta. Yolların, перекрёсток, da, annadım. Перекрёсток. Sizdä diil mi çatrak? Var ölä var. Türlü dillerdä lääzım lafedelim diri kalmaa deyni. Moldovanca, rumınca, rusça, gagauzça, türkçä, anglizçä. Sora türlü kulturalar, halklar dolayımızda. Te bän düşünerim, bundan taa çok fayda mı bizä? Osa var kötülük dä. Zerä Vavilon vardı, Vavilon başnası. Kulesi. Kule, aha. Hepsi insannar bütün dünnedä say bir dildä lafedärdilär. Bir dil saydı, demäk, ani aşaa-yukarı bir kultura, bir dünneyä bakış. Da açan insannar Allaha karşı gittilär, toplumda bu birlii Allaha karşı kullandılar. O zaman Allah ne yaptı? Pay etti onnarı türlü dillerä. Da bu bir betva gibi. Bak, türlü kulturalar, dillär, o geldi Allahtan betva gibi. Da şindi biz savaşı da, açan biz deneeriz, savaşêrız toplamaa bu dilleri genä, genä toplaşmaa, biz deneeriz, nicä demää, geçmää bu betvanın öbür tarafına. Annêêrsın? Şindi gagauz halkında bu pek belli bu iş. Ani biz bu pek çok, içimizdä çok kulturalar hem dillär var, ama onnar ya bizi koparacek, daadacek, ya da biz bularsaydık bir sekret, nicä onnarı toplamaa bilä, da geçelim o Vavilon kulesinin taa öncesinä ne oldu. Açan vardı birlik, hem Allahlan dostluk vardı. Te bak, neçin cenklär için var? Zerä türlü dillär, bu betva. Dooru. Ama sän nicä bilersin, bän bilerim, ani sän Bibliya okudun, hem diil bir sıra bekim. Açan İisus Hristos gökä kalktı, o ne yaptı? Bir büük bir iş yaptı. Kendi o ilk hristiannara verdi kolaylık lafetmää başka dillerdä. Apostollara. Aha, da, da. Da bu verdi kolaylık onnara te bu hristiannıı Büüsün. Daatmaa, insannara vermää bu inanı. Onuştan bu tarafında var. Görersin. Bu tarafında var, ii tarafı. Aspekti var. Da te o dem Pятидесятница. Sän denersin mi, nicä gagauzlar pek kategorik duyêrlar kendilerini kimi yannış ideyalara. Bän şindi var nicä söleyim, bizä aylä paalılıklar, onnar durêrlar temeldä, başta. Dooru. Aylä, inan, da, adetlär. Karı-koca baalantılar. Da, da, da. Karı-koca baalantıları. Herbirinin kendi rolü, demäk bu. Onuştan burada var nicä demää, ani gagauzların büük rolü hep ölä var. Çünkü bizim içimizdä, bizim fikirimizdä bulunêr ölä bir çip, kod, programa, matriţa, angısı yardım eder te bu aslı paalılıkları, Bibliya paalılıklarını, hristiannık paalılıklarını korumaa. Bän işittim, çoyu analar, bobalar, hem artık mallerdän bunnar söleer. Bu gagauz dili yok olêr, azız biz. Lafedelim artık moldovanca, rumınca, rusça, inglizçä, zeetleriz kendimizi ne o küçük dillän. Benim argumentim onnara, bilersin nasıl? Siz saygı duyêrsınız mı Evangeliya, Bibliya, İisus Hristos? Duyêrsınız. Angı dildä İisus lafedärdi? Kendi ana dilindä, arameyik dilindä. Onnarın aylä eski çıfıt dili, arameyik. Da dolayısında kultura dili, o ţivilizaţiya diliydi, grek dili, urum dili. Urum dili. Sora imperiya diliydi, latin dili, Rim imperiyasıydı. Ama o lafetmärdi. Kanon dili var, da, kanon dili, da, da, da. Ofiţial dili. Ofiţial dili. Bütün Rim imperiyasının, zerä eski İzrail, neredä Hristos yaşardı, o da büük imperiya, Rim imperiyasının bir parçasıydı. Ama bak, Hristos lafetmärdi o büük imperiya dilindä, hem kultura, inteligentların dilindä dä lafetmärdi, urum dilindä. Ama lafedärdi sokak dilindä, halk dilindä, aylä dilindä, ana dilindä. İnsannarlan. İnsannarlan, kendi halkınnan. A bu bizim için bu gagauz dili. Ama Pilatın önündä? Bana kalsa, Pilat bilärdi onnarın dilini, o üürendi. Ya da bilmeerim, bu meraklı bir iş. Quae veritas est, что есть истина, ne dooruluk var. Pilat sordu, latincä mi, osa eski çıfıtça mı? Meraklı bir iş. Bän aaraştırmadım bunu. Ya da beki vardı, kim çevirärdi onnarı. Ama Hristos Allah, o herbir dildä vardı nicä lafetsin onunnan. Bän sanêrım, ani dil lääzım olsun bizä köstek. Ama dil, o hep ölä bir kod, o bir paalılık, fundamental paalılık, angısı durêr te bu paalılıkların arasında nicä kultura, moral zenginniklär, angılar var, tutêrlar bu dünneyi insan, kultura özellikleri, te nicä biz sınaştık biri-birimizlän, soţial baalantıları tutmaa bizim te bu halkımızda. Dedelerimiz nicä düzärdilär. Ama globalizaţiya düver bu teoriyayı. Düver. Diil pak bizi. Diil, biz bütün dünneyi dä. Açan bakêrsın, insan lääzım ayırsın. Onun fikiri lääzım regional olsun, lokal mı fikiri olsun, osa global mı fikiri. Da taa çok gençlär ayırêr global. Te o zaman da siliner o özelliklär, angılar bizi yapêrlar individual. Sän globalizmaya karşıysın? Diilim karşı hiç. Globalizmaya karşı bän diilim. Bän kablederim başka insannarın kulturasını, başka insannarın düşünmesini, onnarın hakını, olmaa nicä onnar isteerlär. Ama bundan kaarä bän unutmêêrım, ani bendä dä var kimlik, ruh kimnii, angısı verer bana hak olmaa başka insannarın arasında. İslää. Bekim bän karı gibi düşünerim, çünkü karılar, onnar savaşêrlar balans tutmaa yaşamakta. Biz hep düşüneriz ölä, ani olsun birlik, toplamaa ayleyi, başka insannarlan kavga yapmamaa, güreşmemää boşuna. Ama hep güreşeriz. Ama hep güreşeriz. Adamnar güreşerlär. Taa çok. Seni üüretti senin malin, şindi sän üüredersin senin uşaklarını, ama taa üüredersin şkolada da uşakları. Sän üürediciysin. Bu benim, bän ölä insanım. Benim bobam da üüredici işlärdi. Aa, pedagog aylesindä duudun demäk. Ama bobam üürediciliktän brakıldı. Zerä Sovet Birliin daalmasından sora çok problemalar vardı, ekonomika düştü. 90-cı yıllarda. Da, da bobam sınır, diil sınır aşırı, ama sınırda işledi. Taможняda işledi. Sän kayılsın mı te üüredici işleyeräk Solomonun laflarından, ani yazılı Bibliyada? Üüret uşaa küçük yaşından, da açan o büüyecek dä, o hep tutunacek o yoldan. Наставь юношу в начале пути его, и он не отклонится от него, когда и состарится. Kayılsın bundan? Kayılım, ama var çok başka faktorlar, angılar brakêrlar iz uşaan yaşamasında. Üüredicidän kaarä. Üüredicidän, anadan, bobadan kaarä. O düşer başka uşakların arasına. Beş, altı, edi, sekiz, dokuz, 10 bin leyini var nicä başka erdä dä kazanmaa, taa kolay işlärkän. Üüredici, bän dä üürediciyim, bän dä şkolada işleerim, bän annêêrım, o pek zor iş. Neçin ayırdın üürediciliyi? Zerä bölä var nicä açıklamaa kendimi, kendi fikirlerimi, kendi, bän duyêrım orada, ani bän kendi erimdäyim. Sän, annadım. Sän gagauz dilini mi üüredersin? Da. Da beener mi uşaklar gagauz dilini? Benim uroklarımda beenerlär. Senin uroklarında beener. Egoistim, ama söleyecäm ölä. Tak, ver Allah ölä olsun. Beki te yavaş-yavaş buradan dirilecek. Bän bilerim taa birkaç üüredici. Bän hepsini bilmeerim, birkaçını bilerim. Onnar hepsi pek beenerlär gagauz dilini. Bizim var çok talantlı üüredicilär. Pek çok talantlı üüredicilär, angılar yanêrlar kendi işindän, angılar büük havezlän vererlär kendi, saymayıp zaametini vererlär canını, kalbini, vakıdını uşaklara. Pek çok, pek çok üüredici. Bu yıl bän işledim Genel üüretim bakannıında. Da bän annadım, ani bizdä pek kaavi üüredicilär var. Gagauz dili üüredicilär, onnar pek kaavi, onnar çalışkan. Şindi bak. Onnar durêrlar, onnar te tutêrlar o globalizaţiya dalgasının önündä, onnar tutêrlar te bu diil plotu, ama nicä deerlär, ani var. Şiti. Şiti, ani koruyêr te bu, dayêrlar onnar. Onuştan bän onnara şükür ederim. Onnar hepsi gagauz dili üüredicileri karı mı? Çoyu. Taa çoyu karı. Adam var mı? Siirek pek. Bilersin makar bir adamı? Ani gagauz dili üüredicisi mi olsun? Te ne kadar işledim. Bizi siiredärseydi makar bir gagauz dili üüredicisi, yazın bizä, biz sizä verecez bir priz. Ne kadar işledim, birini dä görmedim. Bilerim, ani başka predmetlerdä var, ama gagauz dili üüredicisi. Bän bilerim, ne bän sora. Bän üürendim Rusiyada universitettä 5 yıl. Rus dili üüredicisi hem literatura dili üüredicisi. 60 kız, dört çocuktu. O dört çocuun arasında da ikisi gelärdi say sesiyaya. Hepsi paraları gezärdim bän hem taa bir çocuk. Bän annêêrım, ne o dil üüredicisi. Rus dili, gagauz dili bu. Karıların sferası. Çocuk az. Ama yazık. Yazık ki, ama ne gözäl ki te o karılar yapêrlar işini. Adamnar bekim başka psihologiya tarafından başka türlü uşakları terbiedeceydilär. Baboglu Alle gagauz dili üüredicisi. Kıpçaklı yazıcı. Ama o Alle rumınca da üüredärdi. Diplomasına görä bän bilmeerim kimdi o. Ama o gagauzça üüredärdi. O kiyatları yarattı gagauz üürenmäk, gagauz dilindä hem literaturasında üürenmäk kiyatları avtoru. Benim anam... İgnat Baboglu hem Nikolay Baboglu. Aha, onnar iki kardaş. Benim anam, bobam sölärdi, onnarı üüredärmiş Kongazda şkolada. En meraklı onun uroklarıymış gagauzça. Te bak, adam yazıcı, talantlı adam, ama taa üüredici dä işlär. Ne gözäl. Bizim çok taraflı var, çok insannarımız bizim kulturamızda. Alalım Dionis Nikolaeviç Tanasoglu. Hem kemençeci, hem universitettä professor, şkola üüredicisi, hem peetçi. En talantlı gagauz yazıcısı kim, sölä? Bana görä, benim bakışıma görä. Bir-iki ad. Senin bakışına görä. Poeziya tarafından benim favoritim var. Bän onu sanêrım, ani benim fikirim diişilmeyecek bekim taa nesä vakıt. Pötr Moyse, lirik. Bän dä onu en çok severim. Pötr Moyse, dooru. Pek kaavi. Ama dramaturgiya hem te bu meraklı, individual proza stilindän, proza uurundan Dmitriy Karaçoban. Karaçobanın beendim prozasını. Derin, pek derin. Hem dä onun dili baalı, folklorlan baalı, te bu halk cümbüşlerinä, şeylerä. Annadım. Sän, bak, ilk gagauz romanı Uzun kervan Tanasoglunun. Okudun mu onu? Okumadım bütününü. Parçasını okudum. Bän dä başladım, bütünü okuyamadım. Sadece kirilitsada yazılı, latinitsada yok. Hem şindi adını yapmadılar, transliteratsiya yapmadılar. Bän bulmadım. Te bän isteerim bir video yapayım ilk gagauz romanı için, Uzun kervan, Dionis Tanasoglu için. En anılmış prozaik gagauz. Yapamayım, zerä çektim okumaa, pek zor okumaa. Latin, biz kirilitsada üürendik. Pek zor kirilitsada okumaa. Çekettim dä battım, battım, durgundum. Yapamayım video, bak, okuyam. Gagauz literaturasını ilerletmää isteeriz. Biz sennän poetiz, yazıcıyız. Biz okumadık gagauz romanını. Bir roman var, onu da okumadık, bak. Utanmêêrsın? Çok şeylerdän bekim utanacam, ama bu iştän utanmayacam. Çünkü yaşamak uzun, etiştirecäm onu da okumaa. Hem dä şkolada hep ölä üüretim programasına görä lääzım biz okuyalım. Üüredicilär hep ölä okuyêrlar yaratmaları baştan başa. Onuştan açan yaklaşacek o klas, angısında bän lääzım olacek okuyayım bu temaya görä urok, ozaman mecbur okuyacam bu kiyadı. Hem dä sanêrım, ani herbir insanın kendi dadı var. Da Dionis Tanasoglunun poeziyası, o nicä var nicä demää, poeziyasını bän bilerim islää, bän okudum. Bän onun prozasını taa çok beenerim. Onun şiirlerinä dä transliteratsiya yaptım. Çünkü bilim aaraştırma merkezindä çıktı geçennerdä buldur kiyat. Te sana ideya. Tanasoglunun romanını yapın transliteratsiya. Kiyadını tiparlayın, insan okusun. Yapalım ikimiz. Bili bir. İi bir lidersin. Критикуешь, предлагай, предлагаешь, делай. Annêêrım. Dooru. Bakalım, bakalım, düşünelim bu işi. Yapalım bir proekt ikimiz. Bän açıkım herbir fikirä. Bilim aaraştırma merkezi pek çok yapêr bu iştä. Onnar bitki vakıtlarda onnar bölä bir büük taş kaldırdılar te bu, biz durardık sansız. Aktiv, aktiv. Da, onnar şindi diiştirerlär, nesä eni çıkarêrlar. Modern olêrlar yavaş-yavaş da. Onnar çok işlär yapêrlar. Biz dä orada işleeriz. Da, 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 da. Te o, geeri döneriz bizim konuşmamıza, bizim sözümüzün çeketmesindä, te bu sevgi dilä, o insanın ömüründä yavaş-yavaş bir çiçek gibi açılêr, bitkidä dä bir gözäl meyva olêr. Ya o çiçek silkiner dä kaybeler, ya o çiçek bitkidä meyvaya döner dä olêr. Onuştan insan duuduunnan gagauz aylesindä, o hep ölä geçtiynän te bu yaşamak zorluklarından, şindi bileriz, ani emigraţiya proţesleri giderlär, bileriz, ani ekonomikamız yufkaca, ani iş erleri az, ani insannar kayıl olmêêrlar küçük ödeklerä işlemää, burada da onuştan giderlär. Da Burada biz ortaya gireriz da deeriz, lafet gagauzça. İnsanda üz iş var, taa önemli. Zor. Ama var, te gagauzlar şaşılacek bir halk. Bakılsa, pek zor kanay, bizdän çıkêr bölä şaşılacek kararlar. Da biz varınca, apansızdan var bizdä bölä bir original iş, Allahtan gelän. Da varınca, varınca olsun. Ama bak şindi, asirlär boyunca halk kaybelmedi. Kulturamız var. Yazımız yoktu. Yoktu, bak. Şindi yazımız var, avtonomiyamız var, dilimiz yok. Da biz deeriz, ani te kaybeleriz. Ama sän bak uşaklara. Te Güllü statistika yaptı, uşakların 90 proţenti lafetmeer 10 yaşına kadar gagauzça. Ama Güllü, maşallah, yapêr çok işlär, ani diiştirmää bu situaţiyayı. Bak te, burada problema. Ani gagauz dili büüyer, ama sade inteligentlerin arasında. Ölä bizim borcumuz. Ölä bizim yükümüz. Bak, ama bizim inteligentlerin arasında hem halkın arasında diil lääzım aralık olsun. Gap, пропасть. Açan var kana, te biz kalacez, sade biri-birimizä deyni yazacez. Sän okuyacan benim şiirlerimi, bän dä senin şiirlerini. İlya, bu aralık herzaman vardı. Hem herbir halklarda vardı bu aralık. Şindi bakalım, Angliyanın inteligenţiyası hem Angliyanın, deyelim ki, sade insannarı, fermerleri, fit başka-başka dünnelär. Bizdä dä hep ölä. Onuştan şaşmaa yok neyä. O zaman lääzım olsun üüsek inteligentlerin kulturası hem sade halkın kulturası, hem dili. Olacek ii iş, açan inteligentlär birleşeceklär. Aramızda biz artık birlik düzecez birlii. Çok görmeyecez biri-birimizi. Sän düzäbilecän bakılsa. Çok görmeyecez dä bilä bir uurda işleyecez. Yannışlıklarımızı görmeyecez, görecez, ama te bu negativ aspektini göstermeyecez, insanın suratına urmayacez te bu, ani sän lafetmeersin, sän yannışlık yapêrsın, nelär yapmışın, ne yazmışın, bu yannışlık. Öldüreriz hepsini, keseriz insanın havezini yapmaa ileri dooru. Bän ölä üüredäseydim uşakları, hem o studentleri, o kursantlar, angılar bana gelerlär bilim aaraştırma merkezinä, te bu kurslardan, beni yollayaceklar pek uzak. Birdän. Çünkü uşaklarlan taa var nicä nesoysa gösteräsin, sertleşmää, kendini göstermää, ama büüklärlän olmaz. Olmaz. Büükleri lääzım açık üreklän, gözäl. Yaptı yannışlık, susmaa bir sıra. Doorutmaa yavaşıcık sora. O zaman iş olacek, ama biz açan biri-birimizä baaracez, ne yaptın, ne yaptın, da gösterecez sade insanın yannışlıklarını, o brakılacek kendi işindä. Bak, sän yazıcıysın. Bän dä biraz yazıcıyım. Sän proza yazêrsın? Osa sade şiir mi? Çevirerim. Proza da başladım yazmaa, ama İlya, burada isteerim bir remarka yapmaa, ani karıların, karı yaradıcıların yaşaması taa zor, ne ki adamnarın. Bak şindi bu... Taa az vakıt olêr yazmaa. Taa az vakıt olêr, çünkü biz ana olarak biz lääzım evcimannık işlerini başa çıkaralım. Ayledä dä, adama da izmet edelim. İi taraftan demeyim, ani şindi bizdä nicä esirlik var, adamnar taa üstün, karılar taa aşaa. Ama bizim yaşamamız taa zorcana. Da onuştan yaradıcılıa pek-pek vakıt etmeer. Te nicä sän deersin, ani kalkêrsın gecä saat 2-dä, bän dä hep ölä kalkêrım saat 2-dä, 2-dä telefonda hızlı birkaç fikir yazmaa. Birkaç fikir, hem dä o ölä bir, sän bilersin, ani yaradıcılık o bir iş, ani o bizimnän baalı diil. Da, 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 da. O geler, o neredäsä, nesoysa efir efir tarlasından impuls geler. Sän onu yazmadıysan, o kaybeler. Kaybeler, da. Onu yok nicä proekt, tencä. Искусственно olarak sora genä onu diriltmää yok nicä. Yok nicä. O original ideya geler bölä Allahtan demäk. Da. Onu yazdıynan sora tehnika işi, sora var nicä gündüz dä вдохновениеsiz dä onu geliştiräsin, işläsin, doorudasın. Ama te o baş temel ideyacık da dooruysun. O geler Allahtan. O diil bizdän. Onuştan taa etiştirmedim proza yazmaa. Çevirici gibi denedim kendimi. Düş güderim, transliteraţiya vardır yaptım. Düş güderim olmaa redaktor. Ne zamansa, çünkü pek kavilederim kendi filologiya becermeklerimi, lingvistika tarafından, gramatika tarafından savaşêrım ilerlemää. Hem dä bekim proza için biraz uşaklar büüdüünän gelecek sıra. Ver Allah taa kritiklarımız da büüsün yavaş-yavaş. Da. Zerä yazarlar var. Biz sendän olacez islää kritik, bän ölä düşünerim. Ver Allah, kendi Belinskiylerimiz olsun. Zerä yazıcı lääzım bilsin, ne islää, ne kötü. Dooru. Onu lääzım kimsä doorutsun. Vardı Gagauziyada ölä bir adam, bilersin? Kim? Topal. Da. Nasıl? İvan, İvan Topal. Da. İvan Topal. Açık göz. Bän onunnan o adam gibi, sadä bir kerä buluştum, altın gibiymiş, ölä adam söleerlär. Te o doorudarmış. Kati Ganevayı bilerim, taa bir şey o yardım etmiş, onnara annadarmış. Redakţiya tarafından bilerim, ani Pötr Afanasyeviç Çebotar. Da, redakţiya. İşleer, da. Ama kritik lääzım. Hem dä литературный kritik, ideyaların kritiği. Bizdä var te şindi, bilersiniz, bän, şkolada var uşaklar, angılar yazêrlar şiir küülerdä. Da onnarın yaratması primitiv. Annêêrım. Bir başlarkan hepsindä ölä. Biz dä öläydik. Biz dä öläydik. Bän şindi öleyim kim ki. Başlarkan hepsi ölä. Da onuştan lääzım olsun kritik onnara. Kritik, da. Da kritik, ani sän küs, küsmä, bän söleyim nicä var. Dooru, sevgiylän, yavaş-yavaş. Ama lääzım haberi olsun. Demäk, haberi olsun. Çünkü var kanonnar. Hep ölä. Da, конечно. Nicä bir toplantımız oldu. Da bän te aklımda nicä Stepan Bulgar. Biz därdik, ani te kimsä orada roman yazmış, roman, roman da o deer: yok, bizdä gagauzlarda sade bir roman var, çünkü o kanonnara görä roman. Tanasoglu mu? Da. Uzun kervan. Mercanka da yazdı bir roman sora. Onu da lääzım okuyalım. Bilersin? Mercankayı bilerim ii, ama annatmalarını okudum. Romanı var onun da. Te benim vakıdım yok romanı okumaa, inanêrsın. Görersin, yok kritik, kim yapacek bu iş için material. Da. Meraklı bir iş. Ama genä kim okuyacek onu? Az. Kimä deyni yapacan? İlya, sän... Beş buçuk küüyä deyni mi? Sän yapêrsın podkastı o sebeptän, ani seni bakêrlar mı? Bak, kimsey bakmaydı, yapmayaceydım. Bän, bu bana verer motivaţiya. Bän yapêrım, beenerim gagauz dilini, beenerim İisus Hristosu, inanêrım Bibliyaya. Var dostlarım, kim yardım eder, var insan, kim siireder. Te görersin, ne kadar sebep var sendä. Birkaç, da. Da. Onuştan da biz seninnän 2000-ci yılların avtorları, biz seninnän mutlaka kalacez istoriyada. Hem bizim borcumuz yapmaa onu, ne bizim programamızda var. Senin programanda var yaratıcı olmaa, kritik düşünmää, ideyaları cümleyä yayındırmaa, yaydırmaa insannara, paylaşmaa insannar arasında. Onuştan lääzım yapalım onu, ne için geldik bu dünneyä. İslää, te bän tamam bu işi istädim sorayım. Yaz da başaracez yavaş-yavaş. Yazıcının rolü ne soy? İstoriyaya baktıynan başka halklara, kimin gelişmiş hem zengin literaturaları. Şekspir, deyelim ki, Şekspir, Puşkin, Dostoyevskiy, Soljenitsın. Herbir epohada var kendi derin, halis yazıcısı. Stendal, Balzak, çok-çok türlü var. Te görersiniz, biz genä söleeriz dünnä literatura, a komşuların Rumıniya, Ukraina, Anılmış literatorların, bak, sölämeyiz. Neçin? Az bileriz komşuları. Neçin? Taras Şevçenko var. Şevçenko, Gogol Ukraynada, Rumıniyada, Lesä Ukrainska var, o da yaradıcıyka. Rumıniya. Rumıniyadan kim? Bän bilmeerim, Eminesku şindi rumun mu, moldovan mı? Eminesku rumun, moldovan da. Ama orada taa da var derinnär. Orada var. Mirça İliade pek derin, anılmış bütün dünnä. Da bak, da hererdä bütün dünnedä bu yazıcıların rolü diil sade paylaşmaa kendi ideyasını, iki-üç akıllı insan okusun. Ama onnarın rolü o halkın akılı gibi olmaa, halkın canı gibi olmaa, совесть народа, halkın canı olsun. Aynası. Aynası. Sölemää o işleri, ne biri söleyämeer, ne insan duyêr, ama laf bulamêêr ona. Ölä. Duymaa интуитивно, duymaa bu işleri, nereyi halk gider, derin işleri, sora yannışlıkları, günahları, dooruları da, te Dostoyevskidä ölä roldu, sora Tolstoyda. Da. Ne, Şekspirdä dä. Şekspirdä ölä. Bakalım, sora onun dramaları. Dramaları hem dä o ne gösterer bizä yalan, dooruluk, insanın konfliktleri, angılar fikir. Herbir epohada kendi bölä anılmış insannarı vardı. Soljenitsın. Okudum diil çoktan bu adam için. 70-inci yıllarda bir insan, bak, bir adam. Nobel laureatı o. Da, Nobel laureatı oldu. Один день Ивана Денисовича bir annatmacık yazdı. Bütün halk, bütün Sovet Birlii başladı kaynamaa. ЦК КПСС, o büük insannar, Brejnev, öbürlär, hepsi düşünärdi, ne biz yapalım bu adamlan, o daadêr ortalıı, ne yapêr. Susturmaa deyni. Da susturmaa. O gösterdi bütün Sovet Birliin problemasını, o milionnarca insan gulaglarda, biri onnar için yazmardı, sora Şalamov çıktı, yazdı. Bu da bak, bir komar gibi bir küçük adamcık, ne o bütün Sovet Birlii sistemasını, ama debeştirdi, bak, hereciini, bir annatmacık yazdı. Annêêrsın, te bu işi bän söleyim, ani yazılı laf kaavi. Kaavi, hem o doorudêr da, da yavaş-yavaş te bu, o sora taa bir dooruluk, açan yazıcı dooru yazêr, o laf, o yakêr ateş gibi yalanı. Bu kuvet. Şindi gagauz yazıcıların arasında var mı ölä yazıcı? Hem yazıcıları sayêrlar mı ölä? Te bak, yazıcıların prorok rolüydü. Eski İzraildä, Bibliyada biz göreriz, bölä yazıcı tradiţiyası yoktu, vardı proroklar. Şindi prorokların rolünü yavaş-yavaş geçti bitki 500 yıl yazıcılara. Proroklar hem dä nicä rusça letopis yazıcıları. Letopis, onnar da var da. Ama bak, te eski İzraildä kim? Moisey, İeremiya, İsaya, sora Daniil, sora apostollar, İoan, proroklar, ona. Prorok o diil sade kim yazêr ne olacek gelecektä, ama kim gösterer halkı, kim durgudêr yannışlıklardan, kim görer ölä başka türlü da doorudêr da insanı uyandırêr biraz, annêêrsın, o bir suuk duş gibi verer. Gagauzlar yazıcıları sayêrlar bölä. Var mı bizdä ölä rol insanda? Osa biz sade politikadan durgudêrız? Şindilik bakılsa, şindi politikacılara taa çok bakêrlar. Onnar, insan isteer, onnar prorok olsun. Onnar göstersin. Ama onnar prorok olamêêrlar. Onnar olamêêr. Çünkü onnarın ruhu, onnar yaşamêêrlar birliktä kendi ruhunnan. Da. Onnar lääzım kendi işini yapsın. Onnar da lääzım. Onnar söküncä. Bibliyada yazılı Rimlänam 13-üncü glavada, ani asker, onun boşuna kılıçı yok elindä. Воин не напрасно носит меч, будьте покорны властям. Onnarın var kendi işi. Onnar yok olarsa biz, insan bitti biri-birini. Hepsi hırsızlar uyandı da yok, yok. Onuştan bizim davamız seninnän, te şindi biz hep bakêrız başkasına, ama bän isteerim hep dönelim bizä, kendimizä. Bizim ozaman rolümüz gençlärlän buluşmaa, üüredicilärlän baalantı kurmaa. Annêêrsın? Dirilsin bu işlär. Geçti o vakıtlar, açan vardı Olimp, Olimp allahları, da onnar neredäsä orada yukardaydılar. Ya da Puşkinin zamanında elita vardı da, elitanın arasında sadecä te bu literatura buluşmaklar, avşamnar olardı, teatru gösterilär vardı. Biz şindi seninnän yaşêêrız o vakıtta, açan biz lääzım okuyucuya yakın olalım, insan ona olalım, yaklaşalım, selemneşelim. Demäk, diil sade yazayım, ama kendim onu deneyim insana da daatmaa. Denäsin hem dä olasın, kim sän varsın. Te sän şindi yapêrsın büük bir iş, pek büük bir zaamet yapêrsın. Sän şindi yayınnadêrsın kendi düşünmeklerini gençlerä, çünkü YouTubu şindi taa çok gençlär bakêrlar, siirederlär. Hem, sanêrım, ani te bizim yaşımızda insannar. Yakın ölä. Bekim taa yaşlılar diil, taa gençlär dä, onnarın fikirincä balıkta 20 sekund dikkatlık. Onnar bakêrlar şortsları. Bana her gün yaklaşêr gençlär, şorts bakêrlar. Biz seni TikTokta gördük, deerlär. Te seni dä göreceklär. Onuştan yakın olalım seninnän yakın insannara. Da ozaman onnar duyaceklar. İnsannar hepsini duyêrlar. Duyêrlar. Bekim biz yok nicä üüsek kafedradan şindi ne söylä, radikal fikirleri söleyelim ya da büük stadionnarı toplayalım da ne söylä ideyaları açıklayalım. Ama bizim var kolayımız insannarlan dostlukta, sıcaklıkta selemneşelim yolcularlan, uşaklarlan şkolada, olmaa onnara dost. Çünkü bän okudum Mercankanın annatmasını, angısı baaşlıydı Dmitriya Karaçobana. Da sän bilersin, ne yapardı Karaçoban? Bilmeerim. Mercanka annadêr, ani Karaçoban hep onnara yaparmış, uşaklara, kompliment. Bunnar... O zaman uşaktı. Kim? Mercanka. Mercanka getirer aklısına uşaklıını. Da, da Karaçoban sarmaşarmış onnara. Karaçoban teklif edärmiş onnarı kendisinä evä, gösterärmiş o kendi resimnerini, tanıştırarmış kendi anasınnan. Da sora yıllar geçtilär da biz bileriz Karaçoban adını. Ama o zaman o pek yakındı insannara. Sanêrım, ani bizim dä rolümüz yakın insannara olmaa. Hem var işlär, angılarını biz diiştiräbilämeyecez, ama var işlär, angılar bizdän çekilerlär hem bizimnän baalı. Te onnarı biz lääzım yapalım. Neyi biz yapabilämeyiz, yapabilämeyecez. Ama neyi yapabilecez, Allah verecek kuvet da yapacez. Saa ol, Lena. Saa ol. Saa ol sana da. Gözäl, açık lafettik dil için, literatura için, kultura için, üüredicilik için, Allah için, Bibliya için, gelecek için, proroklar için. Saa ol sana da, ani teklif ettin. Bana pek meraklıydı seninnän lafetmää, çok işleri kaldırmaa. Zerä sän bilersin, ani pek siirek var insan, kimnän var nicä bu soruşları açıklamaa. Hem yazıcı, peetçi olmaa diil kolay bir iş. Biz asıldan da biraz başka insanız. Biz taa nicä deriz, nicä оголённый нерв. Biz duyêrız çok işleri, angılarını diil hepsi insannar duyêrlar. Hem kimär sıra bu bizi yapêr pek yumuşak. Ama öbür taraftan o bir büük kuvet tä. Da. Hem dä vakıtçasına ii şiirlär, ii yaratmaklar taa paalı olêr. Ve insannar geçer 10, 20, 30 yıl insan. Nicä gagauz şarapları. Da, da, da. İnsan geeri döner, dooru, da çekeder onnarı paaya koymaa taa çok, ne kadar insannar bu zamanda. Beki geçecek 50, 100 yıl da biz olmayacez artık, ama bu videolara bakacek insannar da diil beki, ama ölä dä olacek. Da. Ama bän o kadar meraklanmêêrım, ne olacek 100 yıldan sora. Bän meraklanêrım, düşünerim onun için, ne olacek bän ölüncä kadar. Hem bir insan, geçennerdä biz bulunardık bir ekzamendä da, bän dedim, bän ne islää, bän bakalavrayı çok yıl geeri verdim. Da o insan söledi bana: dooru, Biz hepsimiz ekzamenneri verdik, ama bir önemni ekzamen yaşamamızda kalêr insan kalmaa. Bütün yaşamaya. Onuştan ne olacek 100 yıldan sora biz bilmeeriz, yok nicä bilelim. Ama bizim kuvedimizdä var nicä diiştirelim, doorudalım, gözäl yaşayalım, kendi yannışlıklarımızı doorudalım. Şindi, açan var taa soluumuz. Saa ol, Lena, ani geldin. Saa ol, sana da. Meraklı lafettik, hem ileri dooru dileerim sana. Yapacez Tanasoglu'nun transliteraţiyasını. Da, bakalım. Alıcı, bilim aaraştırma merkezinin ekmeeni alacez. İleri dooru ver Allah, yaradasın taa. Hem istemeklerin, optimizmin kalsın da halkımız halizdän hem dilimiz, hem kulturamız, hem can yaşaması büüsün hem ilerlesin. Bir şiir dä okuyalım bitkidä. Oku. Bu bir folklor esabı. Bän bilerim, ani bu janrayı denedilär çoyu bizim yaradıcılar da. Çünkü bizim dä bu ilham var o folklordan. Bän dä denedim, deneerim kendimi nicä peetçi türlü, türlü janralarda. Ölä bir meraklı bir sevda için. Bän lirik. Dooru. Da. Вечный мотив. Вечный мотив. Karacanın yolları eşil daada dolaşık. Senin kalbinä yollar ecelimnän birleşik. Karacanın gözleri kara gökün yalazı. Neçinsä Allah sana yollamış nazlı kızı. Karacanın kulacıı herbir otçaaza kuşku. Bän mi senin ilacın, o büülü bülbül kuşun? Kaçmasana, Karaca, korkma benim gölgemdän. Çimen otlu yamaçta su içärkän çeşmedän. Göster bana, Karaca, neredä kısmet saklı. Ardına bän kaçacam, salt sendä benim aklım. O kısmettir, Karaca, benim sevgim yavkluma. Bän bilerim dolaşık yolların eşil daada. Beendin? Saa ol. Pek gözäl bir simvol, Karaca simvolu. Saa ol. Biz dä bir Karaca savaşalım kaybelmemää. Da, da, da. Gagauz karacaları. Da, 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 da. Ne gözäl ya. O gözäl bir hayvan. O buynuzları büük, bölä graţioz. Ama kaavi dä. Siirek dä. Siirek dä. Dooru. Nicä bizim halkımız. Da. Saa ol. İiliktä buluşacez, sanêrım, ani taa. Sevgili dostlar, siz beendiseydiniz bu podkastı, bu lafımızı Lenaylan, biz dä sizä bu gözäl konuşmayı Lenaylan baaşladık. Koyun layk, yazın soruşlarınızı, yazılın kanalımıza. Kalın saalıcaklan.